Чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ – чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин Михаил Кондратьевӑн ҫӗнӗ кӗнеки ҫапла ятлӑ. Ӑсчах пирӗн халӑхӑн юрри-кӗвви урлӑ ытти нацисен историне тӗпчемешкӗн пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӗннипе пӗрпеклӗхсем пур. Пурте калаҫҫӗ уникальный тесе. Вӑл пӗлтерет ӗнтӗ тӗнчере ун пекки тек ҫуккӑ тени. Искусство вӑл хӑй ҫавӑн пек пулӑм ӗнтӗ. Тӗнчере ун пекки ҫуккӑ, ҫӗнни шутласа тупать. Ҫавӑнпа та эпир чӑнах та питӗ мухтанатпӑр. Пирӗн Чӑвашра ҫавӑн пек пысӑк пултаруллӑ чӑн-чӑн профессионал Михаил Григорьевич Кондратьев пуррипе. Кӗнеке вулакансен аллине лекиччен сахал-и нумай-и 40 ытла ҫул иртнӗ. Кунта мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчев ӗҫӗсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.